Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Финанс йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсем сахалланнӑ. Муниципаллӑ реформа кашни тытӑмах витӗм кӳнӗ. Эрех-сӑра ӗҫсе руль умне ларакансен йышӗ 15 пине ҫитнӗ. Ҫак ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Пӗри ҫӗлет, тепри касать, виҫҫӗмӗшӗ кӳлепе йӗрлет. Чунӗпе ҫамрӑк, ӗҫӗпе харсӑр кинемейсем ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнче чылай ӗҫ-пуҫа сӳтсе яваҫҫӗ. Ҫутӑпа тивӗҫтерекен тытӑмӑн ыйтӑвӗсене те тимлӗх уйӑрчӗҫ унта. 2024 ҫулта Чӑваш Енре чылай проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Патӑрьелӗнче технопарк уҫасси те. Пуҫарусем республикӑри мӗнпур тытӑма ҫутӑпа кӑлтӑксӑр тивӗҫтерме, промышленноҫа аталантарма пулӑшмалла. Чӑваш Енре энерги парса тӑракан пӗрлешӳсене станцисене пӗрлештересшӗн. Ӑна Россети Волга компани йӗркелеме хатӗр. Чӑваш Республикин промышленноҫпа энергетика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 2022 ҫултанпа 11 пин объекта пӗр ҫыхха пухнӑ та ҫутӑпа тивӗҫтерес ӗҫе лайӑхлатнӑ. Ҫавӑн пекех канашлура энерги объекчӗсем авариллӗ лару-тӑрусем сиксе тухсан мӗнле ӗҫлесси пирки тата ҫуркуннехи суйлавра участоксене ҫутӑпа тивӗҫтерес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр республикӑра ирттернӗ муниципаллӑ реформа кашни тытӑмах витӗм кӳчӗ. Вӑл шутра Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатине те. Иртнӗ ҫул бюджета пурнӑҫланӑ чухне финанс йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсен хисепӗ чакнӑ. Вӑл 2022 ҫулхипе танлаштарсан 18% сахалрах. Кун пирки Чӑваш Енри тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова республика Пуҫлӑхӗпе Олег Николаевпа тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗ. 2023-мӗш ҫулта тӗрӗслев тата тишкерӳ ӗҫ-пуҫ шучӗ пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Вӗсен хисепӗ 741-пе танлашать. Финанс йӗркине пӑснӑ тӗслӗхсем вара сахалланнӑ. Ку йышра ытларах бюджета пурнӑҫлассипе тата бухгалтери ӗҫӗ-хӗлӗнче тимлӗхе ҫухатни палӑрать. Таварсене туяннине те тишкернӗ, ултҫӗре яхӑн саккун урлӑ каҫнине тупнӑ. Хысна укҫине тӗллевсӗр усӑ курнине те ҫирӗплетрӗ Чӑваш Республикин тӗрӗслевпе шутлав палатин ертӳҫи Светлана Аристова. Каялла 19 миллион тенкӗ ытла тавӑрнӑ тата 12 миллион тенкӗлӗх ӗҫ-пуҫа пурнӑҫлаттарнӑ. Саккас тӑваканпа муниципалитет ӗҫне пӗрлештермеллине Чӑваш Республикин ертӳҫи Олег Николаев ырларӗ. Ҫитес ҫул ку тытӑма цифра хатӗрӗсене кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ тӗл пулура. Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Фронтпа тыл пӗр чӑмӑр пулсан кӑна эшкере аркатма пулать. Ку сӑмахсене республикӑра пурӑнакансем аван ӑнланаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операци пынӑ вӑхӑтра ентешсене хавхалантарасси кашнин тивӗҫӗ. Ҫакна асра тытса Чӑваш Енри халӑх фрончӗ черетлӗ гуманитари пулӑшӑвӗ ӑсатрӗ. Пӗрле кар тӑрсан темӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Ҫакна ҫирӗплетсе ҫынсем кунран-кун ятарлӑ ҫар операцийӗнчи салтаксене пулӑшаҫҫӗ. Хальхинче Чӑваш Енри халӑх фрончӗ пуҫтарса хатӗрленӗ япаласене Запорожье тӑрӑхне ӑсатрӗҫ. Чӑвашра вырнаҫнӑ пысӑк организацисем, отдел Финстрой, федераллӑ влаҫ органӗсем, судебный пристав, казначейство, налог службисем ҫак пулӑшуна хатӗрлеме пулӑшрӗҫ. Тата медицина центрӗ София. Эпир питӗ шанатпӑр ҫак пулӑшу чӑваш халӑхӗн пулӑшӑвӗ Ҫӗнтерӳ кунне ҫывхартма пулӑшать. Гуманитари пулӑшӑвӗнче кирлӗ хатӗр-хӗтӗр кӑна. Строительство материалӗсем, курӑнмалла мар тӑвакан сеткӑсем, эмелсем, ӑшӑ тумтир, кӗреҫесем, бензинпа ӗҫлекен пӑчкӑсем, дизель генераторӗ тата ытти те. Ку йышрах 60 радиостанци. Вӗсем ҫыхӑнупа тивӗҫтерӗҫ. Тӑван ҫӗр паттӑрсене вӑй хушасса шанаҫҫӗ ырӑ чӗреллӗскерсем. Алексей Зотиков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Килтен яракан салам салтаксене ӑшӑтать. Ҫапла шухӑшлаҫҫӗ кӗмӗл волонтерсем. Кулленех вӗсем манӑн социаллӑ центра пуҫтарӑнса ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансем валли гуманитари пулӑшӑвне хатӗрлеҫҫӗ. Чунӗпе ҫамрӑк, ӗҫӗпе харсӑр кинемейсемпе пирӗн ӗҫтешсем те тӗл пулчӗҫ. Кунта заводри евӗрех, ӗҫе пайласа пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗри ҫӗлет, тепри касать пулсан виҫҫӗмӗшӗ кӳлепе йӗрлет. Ҫапах та пӳлӗмре ӑшӑлӑх тата ырӑлӑх туйӑмӗсем палӑраҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кинемейсем кашни япаланах чӗре ыйтнипе хатӗрлеҫҫӗ. Шупашкарта пурӑнакан Сталина Гурьева ҫак центра 3 ҫул ытла ҫӳрет. Тивӗҫлӗ канура пулсан та юрӑхлӑ ҫын пулас килет, вӑй пур чух пулӑшас килет, палӑртать вӑл. Кашни валлиех ӗҫ тупӑнать. Ӗҫлетпӗр. Кам ӗҫлет, кам касать, кам ҫырса пырать, ун пекки тем те пур. Вот. Посылкӑсем те хатӗрлетпӗр. Ачасене валли мӗн те пулсан парса ярас килет, тутлӑрах ҫитерес килет. Салтаксем, может, пирӗн саламсене кӗтсе илме те вӑхӑчӗсем ҫук пуль-ха та. Но эпир хамӑр хамӑра хамӑр ҫын тесе шутлатпӑр, пӑртак пулӑшатпӑр тесе шутлатпӑр. Аслӑ ӑру ҫыннисене ыр кӑмӑллӑх ӗҫне явӑҫтарма «Демографи» наци проекчӗ пулӑшса пырать. Кӗмӗл волонтерсем «Салтака посылка» акцие хутшӑнаҫҫӗ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫре вӗсене усламҫӑсем те тӗрев кӳреҫҫӗ. Предпринимательсем мӗнле пулӑшаҫҫӗ вӗсем? Салтаксене мӗн кирлӗ япала эпир ҫӗлеме пуҫласан Вӗсем материал енчен пулӑшаҫҫӗ. Вӗсен вӑхӑчӗ сахалтарах предпринимательсен хӑйсен ӗҫлесе ларма. Вот пирӗн кӗмӗл волонтерсем вара ҫак материалсенчен, пусмасенчен япаласене вот калӑпӑр ӗнтӗ халь ҫав алсишсене те вӗсем, ӑшӑ шарфсене те, пятиточниксене те вӗсем ҫав материалсенчен ӗҫлеҫҫӗ. Манӑн социаллӑ центрта алла яхӑн аслӑ ӑру ҫынни салтаксене пулӑшать. Юратупа тата чунри ӑшӑлӑхпа хатӗрленӗ гуманитари пулӑшӑвне ҫар ҫыннисем патне ҫитерме Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗ тата волонтерсем пулӑшаҫҫӗ. Пӗрлехи ӗҫ ҫӗнтерӗве ҫывхартма тата усал тӑшманпа вӑя пӗтерме пулӑшасса шанаҫҫӗ кӗмӗл волонтерсем. Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Вӗсене ҫӗршыв пуласлӑхӗ кӑсӑклантарать. Сӑмах суйлав тытӑмӗнче тӑрӑшакан хастарсем ҫинчен. Унта Чӑваш Енре 8 000 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсен шутӗнче тӗрлӗ професси ҫынни, вӗрентекенсем, медицина, культура ӗҫченӗсем, студентсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те суйлав ӗҫӗнче темиҫе ҫул вӑй хуракан хастарсемпе паллашрӗ. Ренада Федоровӑна Чӑваш Енри чылай ҫын паллать. Ку ахальтен мар. Ӗмӗрӗпех вӑл ҫынсемпе ӗҫленӗ, вӗсен социаллӑ ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшнӑ. Юлашки вунӑ ҫулта вара пултаруллӑ, пуҫаруллӑ хӗрарӑм халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен Шупашкарти центрӑн тилхепине тытса пынӑ. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та унӑн чӗринчи хастарлӑхӗпе ҫынсене пулӑшас туртӑмӗ ҫав-ҫавах чакман. Ҫавӑнпа Ренада Вениаминовна кӑҫал та территорири суйлав комиссийӗн председателӗнче тӑрӑшать. Ҫӗршыв пуласлӑхне палӑртакан ӗҫ мӗнле иртнине вӑл ачаранах курса ӳснӗ. Пӗр пилӗк-ултӑ ҫулта чухнех пире хӑйсемпе пӗрле вӗсем выбора кайнӑ чухне велосипед ҫине лартса илсе каятчӗҫ. Пирӗн те конфетсем илсе панӑ, пирӗншӗн вӑл уяв пулнӑ, а аттепе аннесемшӗн выбора ҫӳрени питӗ пысӑк уяв пулнӑ. Ҫавӑнтан та пуҫланса карӗ пуль теп ӗнтӗ эпӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем суйлава хутшӑнмалли ҫӗнӗ мелсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ӑҫта, мӗнле майпа сасӑламалла? Кашни ыйтӑвах хурав тупать Рената Федорова. Ҫавӑн пекех вӑл мобильлӗ сасӑлавҫӑ мелӗпе граждан тивӗҫне пурнӑҫлас текенсенчен те ыйтса ҫырнисене йышӑнать. Суйлав енӗпе ӗҫлекен законсем улшӑнсах пыраҫҫӗ. Тата унта тӗрлӗрен ҫӗнӗ майсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене вӗренме тӑрӑшатпӑр. Пире хамӑрӑн ӗнтӗ Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗ яланах пире вӗрентсе пырать. Ҫӗнӗ технологисене пире яланах мӗнле вӗренсе пымаллине каласа пырать. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Грабко та суйлав комиссийӗн ӗҫӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Кулленхи пурнӑҫра ӑна тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерекен институтра курма пулать. Арҫын унта 7 ҫул ытла ӗҫлет, вӗренӳ тапхӑрне йӗркелет. Хальхи вӑхӑтра вӑл хӑй те пӗлӳ илет, ҫапах тухтӑр ӗҫне мар. Вырӑнти суйлав комиссийӗн председателӗ пулнӑ май Алексейӗн хӑйӗн те нумай пӗлмелле. Темиҫе тивӗҫе шайлаштарса пыма ҫемйи те пулӑшать ӑна. Суйлав пынӑ вӑхӑтра час-часах ачасем эпӗ мӗнле ӗҫленине килсе пӑхаҫҫӗ, кукӑльсемпе сӑйлаҫҫӗ мана, йӑл кулса палӑртать арҫын. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енре 1515 хутчен пушар тухнӑ. Ҫулӑм ҫын пурнӑҫне те шеллемест. Вутра 98 ҫын суранланнӑ. Асӑрханусӑр пулнипе 600 ытла пушар алхаснӑ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснипе республикӑра пурӑнакансем 400 хут инкеке лекнӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑвак ҫулӑма пула та шар куратпӑр. Газ оборудованине тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе тата унпа усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснипе иртнӗ ҫул 10 ытла пушар шута илнӗ. Ҫак ҫине тӑрса ӗҫлемеллине кӑтартать те. Республикӑра 520 пин абонент патне кӑвак ҫулӑм ҫитет. Уйрӑм ҫынсем 800 пин газ оборудованийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене тӗрӗс вырнаҫтарса усӑ курасси пирки халӑха час-час ӑнлантарса памалла. Ку инкекрен хӑтӑлма пулӑшать те. Ҫак енпе пӗрле ӗҫлесси пирки Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Валерий Зеленин та, «Газпром» Межрегионгаз Чебоксары пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Александр Бусыгин килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ҫак пӗрремӗш хут. Ҫак икӗ тытӑм пӗлтӗр те килӗштерсе ӗҫленӗ. Халӑхпа тӗл пулса профилактика калаҫӑвӗсем йӗркеленӗ. 2023-мӗш ҫулта ҫеҫ 104 пин ҫуртпа хваттерте пулнӑ. Килӗшӳ туни ҫак ӗҫе тата та вӑйлӑлатмалла. Кун хыҫҫӑнах ҫулӑмпа кӗрешекенсен ӗҫӗпе паллаштаракансене тав хучӗсем парса чысларӗҫ. Журналистсен йышӗнче наци телевиденийӗн ӗҫченӗсем те пур. Дмитрий Ковалев тишкерӳҫӗн вырӑсла сюжечӗсене куракансем пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Алина Сусметова шеф-редактор пушар хуралӗн ӗҫченӗсем ҫинчен эфира час-час тӗплӗ калаҫу кӑларать, эрне кӑларӑмра хӑнана чӗнет. Савӑнӑҫлӑ самант хыҫҫӑн журналистсемпе брифинг иртрӗ. Газ оборудованине тӗрӗс мар вырнаҫтарнипе тата унпа усӑ курнӑ чухне йӗркене пӑснипе иртнӗ ҫул 11 пушар шута илнӗ. Газ хатӗрне пула Вӑрнар, Комсомольски тӑрӑхӗнче тата Шупашкар хулисенче икшер, Хӗрлӗ Чутай, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шупашкар тӑрӑхӗсемпе Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче пӗрер хут ҫулӑм алхаснӑ. Кӑҫал пурӗ 124 пушар тухнӑ пулсан, 10 ҫын виллине палӑртнӑ та. Раҫҫейри синкерлӗ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗн надзор ӗҫӗ-хӗлӗн ертӳҫин ҫумӗ Федор Фомин Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Кушар Юнтапа ялӗнчи инкек ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Газ хатӗрӗ сирпӗннипе кӑрлачӑн виҫҫӗмӗшӗнче кунта ҫулӑм алхаснӑ. Икӗ ҫын вилнӗ, ҫиччӗшӗ тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӑл шутра виҫӗ ача. Паян ку енпе тӗрӗслев пырать. Шупашкарти газ валеҫекен пӗрлешӗвӗн тӗп ертӳҫин ҫумӗ Виталий Семенов хатӗрсене вырнаҫтарнӑ чухне асӑрхануллӑ пулмаллине каларӗ. Газ шӑрши тухсан тӑватӑ йӗркене пӑхӑнмалли пирки тепӗр хут асӑрхаттарчӗ вӑл. Кӑвак ҫулӑм пыракан пӑрӑха хупмалла, чӳрече уҫмалла. Пӳлӗмрен тухса авари ушкӑнне 0,4 е 104 е 112 номерпе шӑнкӑравласа чӗнсе илмелле. Газ тухнӑ вырӑнта пирус туртмалла мар. Виталий Михайлович ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗхсем пирки те чарӑнса тӑчӗ. Вӗсем иртнӗ ҫул авӑнӑн пӗрремӗшӗнче вӑя кӗнӗ. Малтан республикӑра газпа мӗнле усӑ курнипе тӗрӗслеве 38 организаци йӗркелеме пултарнӑ пулсан, халӗ газпа тивӗҫтерекен пӗрлешӗвӗн ҫеҫ ҫакна тума ирӗк пур. Ҫӗнӗ йӗркепе кӑвак ҫулӑмпа усӑ куракансен пурин те килӗшӳсене ҫӗнетмелле. Ҫакна вӑхӑтлӑ тумасан административлӑ майпа явап тыттарма та пултараҫҫӗ. 2023 ҫулта ҫул ҫинче инкексем чылай пулнӑ. Ытларахӑшӗ ӳсӗр ҫынсене пула. Вӗсен йышне чакарас тесе кӑҫал мӗн тӑвассине пӗлтерме тата кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарма Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов республикӑри журналистсемпе пресс-конференци ирттерчӗ. Чӑваш Республикинчи ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗн ӗҫченӗсемшӗн 2024-мӗш ҫул ӳсӗр водительсемпе кӗрешмелли ҫулталӑк пулать. Кӑна ахальтен йышӑнман. Республикӑра юлашки тӑватӑ ҫулта кӑна эрех-сӑра ӗҫсе руль умне ларакансем нумайланнӑ. Вӗсен шучӗ 15 пине яхӑн. Ку, паллах, сахал мар. Ҫитменнине тата хӑшӗсем айӑпланнӑ хыҫҫӑн та пӗрре тунӑ пысӑк йӑнӑша тепӗр хут тӑваҫҫӗ. Шел те, пӗлтӗр ҫул ҫинче инкек курнӑ е пурнӑҫран кайнӑ ачасем пур. Хамӑр анализа пӑхсашӑн ӗнтӗ пӗлтӗрхи ҫул ҫичӗ ачасем вилнӗ. Ҫичӗ. Пысӑк цифра вӑл. Айӑпӗсем пурин те ӗнтӗ ҫул ҫинче ҫӳрекен хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗсем. Ултӑ пассажир ачасем вилнӗ, пӗри ӗнтӗ пешеход пулнӑ. Айӑпӗ, паллах, ашшӗ-амӑшӗнче. Ачасем ҫул-йӗр йӗркисемпе паллашиччен чи малтан аслисен хӑйсен тӗслӗх кӑтартмалла, палӑртрӗ конференцире Чӑваш Республикинче ачасен правине хӳтӗлекен уполномоченнӑй Алевтина Федорова. Ҫул ҫитменскерсем транспортпа ҫӳрени те инкек патне илсе ҫитерет. Ашшӗ-амӑшӗ уявран киле таврӑнма руль умне хӑйӗн ачине лартать. Унӑн вара водитель пулнине ӗнентерекен удостоверени те ҫук. Нуша ҫакӑнтан пуҫланать те. За рулем ларнӑ чухне яланах пӑхса илме пирӗн ҫумра кам ларать. Пӗчӗк ача детский утешение устройствӑпа пӗрле пырать-и, пристегнуть туни ремень безопасностипе. Тата пӑхсассӑн скорость превышать тӑвас ҫук ӗнтӗ. Яланах ҫак виҫӗ правило значит, пӑхсассӑн пирӗн ҫул ҫинче иккӗшсем сахалрах пулаҫҫӗ. Водитель пулнине ӗнентерекен удостоверенисене илме тата тӑсма кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. 2022-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 2025-мӗш ҫулхи раштавӑн 31-мӗшӗччен документра палӑртнӑ вӑхӑт иртнӗ пулсан вӗсем тата 3 ҫула тӑсӑлаҫҫӗ. Водитель пулнине ӗнентерекен удостоверени илмелли экзаменра та ҫӗнӗлӗхсем. Уйрӑмах ӑна виҫӗ хутчен тытайманнисем валли. Маларах экзамена параймасан тепӗр хутчен пӗрре-виҫӗ уйӑхран йышӑннӑ пулсан, халӗ вара ултӑ-тӑхӑр уйӑхран ҫеҫ. Кунсӑр пуҫне руль умӗнче ҫӳреме вӗренмелли транспортсенче ҫӗнӗ хатӗрсем лартӗҫ. Вӗсемпе экзамен пынӑ вӑхӑтра вӗренекенпе унӑн пӗлӗвне тӗрӗслекене ҫав самантрах онлайн мелпе тишкерме пулӗ. Татьяна Матросова, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пулла – шыв, кайӑка – сывлӑш, чӗр чуна – вӑрман, хир е ту кирлӗ. Ҫынна вара – тӑван ҫӗршыв. Ҫут ҫанталӑка сыхласси ҫуралнӑ тӑрӑха сыхланипе танах. Ҫакна республикӑри «Тӑван ҫӗршыв мӗнрен пуҫланать» экологипе патриот проектӗнче хутшӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Унта ӑмӑртура палӑрнисене чысларӗҫ. Конкурсра тупӑшма кӑмӑл тунӑ ҫамрӑксем пурнӑҫри ҫивӗч ыйтусене мала кӑларса проект ҫырнӑ. Вӗсене татса парас тесен мӗн тумалла? Хӗрсемпе каччӑсем ҫак ыйтӑвӑн хуравне те тупнӑ, сӗнӳсем панӑ. Чӑваш Енри ачасен полици академийӗн итлекенӗ Мария Соколова та хӑйне пӑшӑрхантаракан тема суйласа илнӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ҫамрӑксем туртмалли хатӗрсемпе усӑ кураҫҫӗ, хӑйсен сывлӑхне пӗтереҫҫӗ, малашлӑх ҫинчен шутламаҫҫӗ. Ҫакӑ мана питӗ шутлаттарать. Ҫавӑнпа эпӗ конкурса хутшӑнма ҫак темӑна суйларӑм, опрос турӑм. Туртмалли хатӗрсен сиенлӗхӗн процентне пӗлме опыт ирттертӗм. Пӗтӗмлетсе сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма сӗнетӗп. Тӑван ҫӗршыв мӗнрен пуҫланать экологипе патриот проектӗнче Раҫҫейри ултӑ регионра пурӑнакансем хутшӑннӑ. Палӑртмалла, вӗсем пурте 13-рен пуҫласа 15 ҫулти яш-кӗрӗм. Проектӑн усӑлӑхӗ те пур. Ҫамрӑксем валли ҫут ҫанталӑк темипе ҫыхӑннӑ теорипе практика ӗҫӗсем йӗркеленӗ. Вӗсемпе экологи субботникӗсем ирттернӗ. Уйрӑм сыхлакан ҫут ҫанталӑк территорийӗсене, каяшсене тирпейлекен комплекссене ҫитсе килнӗ. Ачасем проектсене шӑпах ҫак ӗҫ-пуҫпа ҫыхӑнтарнӑ. Тӳресем ҫамрӑксен ӑсталӑхне, ӗҫ патне яваплӑн пынине тата хӑйсен темисене тарӑнӑн тишкернине палӑртрӗҫ. Татьяна Матросова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.